Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къралыбызны байрам кюнюнде республиканы башчысы кёп джылланы ишлеген адамлагъа кърал саугъала берди. Джигитлени аллеясында ёмюрлюк отха гокка хансла салып, джыллары джетген джашла бла къызлагъа паспортла бердиле. Республикадан 300-ден аслам адам Аллахны аллында сыйлы борчларын толтурургъа Мекка, Мединагъа атландыла. Дружбалины гимназиясында гитче сабийлеге аталып, джайгъы каникулларыны кёзюуюнде солуу лагерь ачылды. Саулай къралдача, бизни республикада да Россияны байрам кюнюн кенг белгиледиле. Анга атап Черкес шахарны Джарыкълыкъ къаласында уллу къууанч джыйылыу ётдю. Андан Джанкёзланы Мединаны хапарына тынгылагъыз. Эресейни кюнюн бизни республикада да кенг белгиледиле. Быйыл да анга атап кёп тюрлю мероприятияла болдула. Черкес шахарны Джарыкълыкъ къаласында республиканы башчылары, джамагъат-политика къуллукъчула, тюрлю-тюрлю санагъатда ишлегенле джыйылып, уллу къралыбызны, аны джетишимлерини, бюгюннгю болумуну юсюнден сёлешдиле. Джыйылгъан джамагъатны республиканы башчысы Темрезланы Рашид алгъышлады, ишлеринде уллу джетишимле теджеди. Сегодня Россия — это великая страна, которая объединила миллионы людей разных национальностей и вероисповеданий, живущих в мире и согласии. Страна, у которой свой уникальный путь развития, в основе которого заложены принципы базовых человеческих ценностей, гуманизма и созидания. Страна, которая готова защищать своих граждан и свои интересы на международной арене. Величие России обусловлено многовековым трудом всех прошлых и нынешних поколений наших граждан, где каждый внёс свой вклад в развитие нашей страны и её светлое будущее. Байрамда кёп адамгъа республиканы 100 джыллыгъына аталгъан саугъала эмда талайына Къарачай-Черкес Республикада уллу джетишимле кёргюзгенлери ючюн деп саугъала бердиле. Тарих илмуланы доктору, профессор, Эресейни окъууну айырмасы, джазыучу, поэт Къойчуланы Тахирни джаш Аскербий да ол мийик саугъагъа тыйыншлы болду. Эресейни туугъан кюню, ол уллу байрамды бизге. Кёп миллетли джашагъан бизни уллу республикабыз джылдан джылгъа кёп джетишимле этип, алгъа барып турады. Биз къралыбызны сюебиз, къралыбызны джакълайбыз, къралыбыз ючюн урунабыз. Эресейни кюню аны бла бошалып къалмады. Джашил айрымканны амфитеатрында джарыкъ байрам концерт, башха джерледе уа спорт оюнла ётдюле. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Республиканы джер-джеринде ол кюн байрамла ётдюле. Алада уллу ариу деменгили къралыбызны къалай сюйгенибизни кёрюрге боллукъ эди. Аллай кюнле миллетни бирикдирип, къралыбызгъа патриот сезимле, сюймеклик туудурадыла. Джашасын, джашнасын къралыбыз, джашасын, джашнасын Россия! Джанкёзланы Медина, Мухсей Артур, Олег Малхожев, «Джангылыкъла». Къралыбызны байрам кюнюнде республиканы башчысы Темрезланы Рашид, республиканы правительствосуну председатели Аргунов Мурат, администрацияны башчысы Озов Мурат бла Халкъ Джыйылыуну председатели Александр Иванов джаш тёлюню патриотлукъ къаласы биринчи номерли постда къууанч джыйылыуну ачдыла. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Черкес шахарда джаш тёлю патриотлукъ къаласыны аллында юнармиячыла, гитчеликден аскерчиликге юреннген джаш адамланы тизгинлерини аллында республиканы башчысы Темрезланы Рашид къралыбызны закону джоругъуна кёре, 14 джыл толгъандан башлап Россияны гражданы деген атха тыйыншлы боладыла, деди. Джаш адамланы джюреклери бек къууанып, къолларына паспортларын да алып, Темрезланы Рашид бла суратха тюшедиле. Этот документ символизирует и вашу гражданскую принадлежность, и вашу готовность войти во взрослую жизнь. От вашего поколения зависит будущее нашей страны. Принимая на себя почётное звание граждан Российской Федерации, вы обязуетесь своей учёбой, своим трудом и своими делами укреплять авторитет и доброе имя Российской Федерации и нашей с вами Карачаево-Черкесии. Андан сора барысы да джыйылып, бизни бюгюн эркинлик джашауубуз ючюн къанларын, джанларын аямай джаула бла къазауат этген джигитлени эсгертмелерине гокка хансла салып, сый бердиле. Бюгюн Россияны байрам кюнюнде ёсюп келген джаш тёлюню джыллары келгенлеге, барысына да, 24 адамгъа республикабызны башчысы Темрезланы Рашид алагъа паспортла берди. Ала энди къралыбызны керти да керти адамлары боллукъдула. Бюгюн уллу къууанчды. Аны себепли сабийле да уллу къууаннгандыла. Энди къолларына алгъан Россияны гражданини деген паспортну мындан ары да биргелерине бютеу ёмюрлерин ётдюрюрюкдюле деп мени кёлюме келеди. Биз алагъа саулукъ, эсенлик, этген ишлерине, муратларына джетерча Аллах ол насыбын берсин дейбиз. Топчаланы Ахмат, Малхожев Олег, «Джангылыкъла». Ислам динде уллу магъанасы болгъан Къурман байрам джууукълашып келеди. Аны аллы бла хаджиликге барадыла. Быйыл бизни республикада Мекка-Мединагъа джыллада болмагъанча бир кёп адам кетгендиле. Ауаны сыйлы джерге ашыргъан адамланы ичинде Джанкёзланы Медина да болгъанды. Муслиман динге таяннган хар бир адамны да хаджиликге барыу баш борчуду. Алай а хар бири да барып баралмайды. Кими саулугъу, кимини башха чурумлары ючюн. Сёз ючюн, кёп адамлагъа орун берилмегени ючюн. Алай а быйыл барыбызны да къууандыргъан зат, Къарачай-Черкес Республикадан 350 адамгъа берилгенди орун. Июнну 11-инде аланы 200-юсю республиканы межгитини аллына уллу хаджиликге тебредиле. Джылладача алагъа башчылыкъ бу межгитни имамы Катчыланы Казим хаджи бла аны болушлукъчусу Тамбийланы Джету этдиле. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Аллахха шукурла, бу йылыбызда огъур джыл болду, хаджиликге тебирегенбиз. Къарачай-Черкес Республикадан 350 адам барабыз быйыл, Аллахха болсун махтау. Бюгюн 200 адам барабыз. 14-сюнде 100 адам кетерикди. Къалгъанлары да, Аллах буюрса, 19-унда кетерикдиле. Аллаху Таала къууанч бла барып, къууанч бла келирге бизге насып этсин. Мында къалгъанлагъа да Аллаху Таала насып, тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин. Инджиулерин Аллах юсюлеринден алсын. Не муратлары бар эсе, Аллаху Таала аны берсин. Къууанч бла къалыгъыз, Аллах болсун нёгеригиз. Аллах ийисин берсин. Аллахны борчун толтурургъа деп джолгъа чыгъабыз да, Аллах кюч-къарыу берсин, барып, Аллахха джумушубузну этип, къайтып келирге. Аллах буюрса, кърал тынчлыгъы бла, миллетни эсенлиги бла, хар не игиликлени Аллах берсин. Къууанч бла тюбешейик. Баргъанланы ичинде талай тиширыу да бар эдиле. Ала да кеслерини муслиман борчларын толтурургъа ашыгъадыла. Хаджиликге тебиреген миллетни барысын да Аллах къабыл этип, толу этип, этген къуллугъубузну къууанч бла къайтып келирге Аллах аллай насып берсин. Бизни элтгенлеге да Аллах эки дунияларында кёр къыйынлыкълары болмасын, эки дунияны къыйынлыгъында Аллах сынатмасын булагъа. Аллах къарыу, кюч берсин. Аланы кючлери бла, аланы болумлары бла, нелери бла да алай барабыз да, джыл сайын да, сёз ючюн. Аллах юйдегилеринден къууандырсын, ёмюрлерин узакъ этсин, ол дунияларын Аллах бу дунияларында кёллеринде не муратлары бар эсе да, я Аллах, табып къууаныргъа аллай насыпны Аллах берсин алагъа да. Саулай да быйыл 350 адам барлыкъды. Бюгюн аланы 200-ю кетгенликге, энтда июнну 14-сюнде бир къаууму, 19-унда да экинчи къаууму джолгъа атланныкъдыла. Аллах муратларына джетдирип, къууанч бла сау-эсен джуртларына къайтарсын. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Бушуу хапар. Халкъыбызны белгили уланы, бютеу джашауун студентлеге билим бериуде ётдюрген, Къарачай-Черкес кърал университетини филология факультетини деканы, ёсюп келген джаш тёлюню ариу халиде ёсдюрюуде кесини уллу юлюшюн къошхан Лепшокъаны Сюлейменни джашы Хасан джашаудан кетди. Джандетли болсун. Хасан 1980-чы джыл Къарачай-Черкес филология факультетини бошагъандан сора Ленинградда Герцен атлы аспирантураны тауусуп, диссертациясын Нальчикде джакълап, Къарачай шахарда университетни филология факультетини деканыны заместители болуп ишлеп башлагъанды. 40 джылдан асламны джаш тёлюге билим бериуде, джамагъат-политика ишлеге тири къошула, миллетни арасында сыйы-намысы болгъанды. Аны игилик этген ашхы ишлери унутуллукъ тюлдюле. Къралыбызда ишсизликге уллу эс бёлюннгенли себепли, кюнден-кюннге ол кемлик кете барады. Аллыбызда 23-сюнде республикан аралыкъны джарыкълыкъ ярмаркасы боллукъду. Аны юсюнден ушакъ этеди Чотчаланы Ахмат Къарачай шахар округну иш бла баджарыудан аралыгъыны директору бла Татаркъулланы Заур бла. Заур, бюгюнлюкде бютеу къралыбыздача бизни республикада да жаш адамланы иш бла бажарыугъа уллу эс бёледиле. Сёзсюз да, къайда да ишчи къолла бек керекли боладыла. Аны себепли бу ишни къайгъысын этгенлей турадыла. Аллыбызда кюнледе уа бизни республикада иш бериуню юсю бла ярмарка боллукъду. Сёзсюз да, ары кёп адамла келликдиле. Сиз да хазыр болгъан болурсуз. Сизни организация аллыбызда кюнледе уллу бютеусоюз, бютеуроссия немеге къошуладыла, ярмаркагъа, иш бериуден. Сиз ары хазыр болгъанмысыз? Не айтарсыз аны юсюнден? Ярмарка эки этап бла боллукъду. Биринчи этап 14-чю апрелде ётгенди уже. Энди ма бусагъат 23-чю июньда экинчи этапыды. Ол ярмаркада биз адамлагъа болушукъ этерикбиз. Алайгъа бизни республикабыздан да, башха регионладан да организацияла да къошуллукъла. Биз алагъа, иш излегенлеге да, иш берирге излегенлеге да, ишде ишлей тургъан адамлагъа да окъуу мадар этерикбиз, немелерин окъурча, переквалификацияларын этерча. Къайдам, сабийлени чакъырлыкъбыз, ол баш класслада окъугъанлагъа болушурукъбуз, направить этерикбиз къайсы ишде ишлерге излегенлерини. Биз ма жаш адамлагъа, даже ма баш класслада окъугъан жаш адамлагъа, ма бу ярмаркада да, ишибизде да немени ангылатабыз, профориентациягъа юйретебиз. Не зат ишде ишлерге излегенлерини хапарын билебиз. Аны бла психологларыбыз да ишлейле, профориентация специалистлерибиз да ишлейле, ала болушхан этерикле, сабий неге окъургъа излей эсе, тамбла кесине да иш табып, излеген ишине барып ишлерча. Аллай консультацияла да этерикле. Андан башха, ярмаркалада институтну бошап келген адамлагъа аллай неме программаларыбыз да барды, стажировка. Биз организациягъа 3 айгъа тёлеген да этерикбиз. 3 айларын организациягъа, сабийни ишге алама дегеннге ол 3 айны биз зарплатасын да тёлерикбиз. Ол аны бардыргъан къуллукъчу ишге да, анга да тёлерикбиз ачха, муну юйретгени ючюн. Биз сабийге да тёлерикбиз, ол минимальный заработный платаны бюгюннгю кюннге къалай эсе къралыбызда, аны да тёлейбиз, а наставникге да жартысын тёлейбиз. Биз аны бла ол кърал организациягъа да, башха тюрлю организация болса да, болушхан этебиз. Ол жангы адамны алса, наставнигине да тёлейбиз жарты зарплатасын, мынга заман бёлгени ючюн. И ол сабий да бошунакъгъа Бошунакъгъа келмейди. Сабийге да биз организациягъа ачха перечислять этебиз да, сабий да зарплатасын алып ишлеген этеди, бесплатно ишлейди. Энди, Заур, сёзюбюзню аягъында сиз не айтыргъа излей эдигиз? Ол аллыбызда уллу ярмарка, иш бериуню юсюнден ярмарка дейик. Ары чакъырамысыз адамланы? Адамланы биз ма ол кюннге болгъан адамны чакъырабыз, ярмаркабыз ётерикди 23-чю июньда, Дворец культурыда боллукъду, Черкесская, Гутякулова, дом 2Б-де боллукъду. 10 сагъатдан 3 сагъатха дери боллукъду. Алайгъа келген, болгъан ишлери болмагъанланы да, ишлери болгъанланы да барыгъызны да чакъырабыз биз алайгъа. Алайда кёп организация боллукъду. Бизни республикабыздан да, башха регионладан да, хар бири предлагать этерикди ишлер, ишчи керекли, иш излегенле да алайгъа келип излеген этерикле. Ма быллай ишчиле керекдиле деп айтып. Хо, болгъан выставить этерикле алайда, болгъан площадкалада. Бу алай всероссийский, ой, федеральный неме боллукъду. Кёп площадка боллукъду. Саулай Россияда площадкалада офлайн да, онлайн да проходить этерикди. Бу алайда иши болгъан адам да келсе да, мен башха тюрлю ишге барыргъа излейме дегеннге, анга да болушурукъбуз, аны да переобучить этерикбиз, повышение квалификацияны да этерге болушурукъбуз. Башха иш излерге да болушурукъ. Хар кимни мадарына кёре, болумуна кёре, ишни анга кёре излерикбиз, профессиясына кёре. Алайда консультантла олтуруп турлукъла ярмаркада, ала юйретирикле, ол ма былай, былай иш деселе, «Работа в России» портал бла къарарыкъла, адамгъа подбирать да этерикле, алайда консультировать да этерикле, алайда келалмагъан организацияла болсала да, ма алай саулай Россияда не вакансия бар эсе, ма ол вакансиялагъа яшырырыкъла. Иш излеген, Аллах айтса, иш табарыкъды алайда да. Жай келди, сабийлени 3 айлары барды солуп, кюч-къарыу алыргъа. Июнну аллында бютеу къралдача бизни республикада да школлада эмда солуугъа жоралыннган жерледе сабийле лагерле ачылгъандыла. 3000-ден артыкъ сабий заманларын зауукълу ётдюрлюкдюле. Домбай посёлокда «Адель» атлы лагерь да тюрлю-тюрлю эришиуледе хорлагъан сабийлеге эшиклерин ачханды. Толуракъ хапар Джанкёзланы Медина айтады. Домбай посёлокда ачылгъан «Адель» атлы лагерь бир тюрлюдю. Ары «Биринчилени заманы» деген сабий смена джыйылгъанды. Ала хар бири бирер затха, кими «Юнармия», кими «Большая перемена» деген джамагъат ишлеге, спортха, аны кибик башха затлагъа къошулуб, хорлагъанланы джибергендиле. Мен бери келгенме, 7-чи классны бошаб, 8-чиге кёчгенме. Мен бу ариу табигъатха къараргъа келгенме, школда хаманда активничать этиб тургъанма. Аны ючюн мени бери иерге деб айтхандыла. Мен канаткада эм уллу джерге минерге излейме, Тебердинский заповедникге да барыргъа излейме. Лагерде сабийлени солууларына хар не заманны излемине кёре таб джарашдырылгъанды. Къарачай-Черкес Республиканы окъуу бла илму министерствосуну кючю бла сабийлеге аламат татлы къантла, кёгетле ашатадыла. Балаланы, сабийлени къоркъмазгъа юретеме деб, къыйналмасала деб, юретирге деб келгенме. Кесим экинчи кере келе турама бери. Бек джаратама, былайда кесинги юйюнгдеча тураса. Бу сагъатда сабийле бир тюрлюдюле. Алгъын бир-бирлери бла сёлешиб, китабла окъуб, письмола джаза эселе, бу сагъатда уа телефонла, гаджетле ангыларын бир джанына бурадыла. Ол себебден лагерде вожатый кёб тюрлю мероприятияла, эришиуле, мастер-классла къурайдыла. Экскурсиягъа Теберди заповедникге, летниклеге элтедиле. Биз быйыл Сау Эресей программа бла ишлейбиз. Программабызда сабийлени Теберди заповедникге элтирге, Аманауз къулакъгъа, Алибек водопадха, Домбай ёлген къулакъгъа, ариу джерлени кёргюзтюрге муратыбыз барды. Къралыбызгъа, туугъан джерибизге сабийледе сюймекликни ёсдюрюрге кюрешебиз. Лагерде солууну баш магъанасы сабийле заманларын бош айланмайын, зауукълу ётдюргенлери, саулукъ алгъанларыды. Аны бла да къалмайын, сабийле бир-бири бла сёлешгенлери, тепсегенлери, республиканы табигъатыны ариулугъу бла танышханларыды. Ол аланы эслеринде ёмюрге къаллыкъды. Джанкёзлени Медина, Савенко Оля, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Доммай посёлок. Быйыл окъуу джыл бошалыб, сабийле джайгъы каникуллагъа чыкъдыла. Республиканы бютеу орта школларында 1-чиден 4-чю класслагъа дери окъугъан сохталагъа солуу лагерьле ачылгъандыла. Дружба элни гимназиясында аллай къууанчдан репортажгъа къарагъыз. Эртденги салкъында Дружба элни орта школуну арбазында 1-чи классдан башлаб 4-чю класслагъа дери джюрюген сохтала ариу кийиниб тизилгендиле. Сабийлени аллында къууанч джыйылыуну ача республиканы окъуу бла билим алыу министерствосуну къуллукъчусу Гербекланы Гокка, Къобан районуну администрациясыны заместители Хасанланы Хаднафий, Къобан районуну администрациясыны окъуу бёлюмюню тамадасы Чагъарланы Луиза, школну директору Къоркъмазланы Рамазан сабийлени алгъышлаб, кёб джылы сёзле айтдыла. Быйыл керти да тюрлениуле болгъандыла лагерьлерибизни ичинде. Не десегиз, ала ма бу ата джуртубузну сюймекликге юретиуню джанындан кёб тюрлю мероприятие барды. Андан сора сабийлени шохлукъгъа юретиу. Бу бир программады, Москвадан башлаб, къайдам, гитче, ма бизни элчиклерибизде, школ лагерьледе къуралгъан лагерьде да джангыз бир программа реализовать этеди. Алгъынча, сёз ючюн, хар школну кесини программасы болуб, анга кёре этиле эди да, быйыл барысы да бир единый программаны реализовать этерикбиз. Алайды да, ма бу лагерьледе быйыл, айтханымча, 13 000 сабий солурукъду. Аланы ичинде ёксюз сабийле барла, саулукъларындан инджилген, къыйналгъан сабийле барла. Аланы иги да багъарыкъбыз тышында, ма бу республикабызны тышында лагерьледе. Андан сора ма бу сагъатда бизни ата джуртубузну керти джигитлери дерге боллукъду, джашла барла, тиширыула бардыла. Аланы сабийлери бар бизде школда окъугъан. Ма ол сабийчиклеге кертиси да биз биринчи беребиз лагерьге путёвка. Вот. Андан сора лагерьге эм биринчи барлыкъ кёб сабийлери болгъан юйдегиле барла. Аны бла бирге, къайдам, тюрлю-тюрлю категория сабийле барла. Биринчи алагъа къарарыкъбыз. Иги окъугъан сабийле барла. Школда кеслерин иги бла атларын айтдыргъан сабийле барла. Кёбдю аллай сабийлерибиз. Ол сабийлени да тышында, бизни республикадан тышында, Анапада, къайдам, немеде, Туапседе, аллай возможностябыз барды. Сабийлени ары ашырабыз. Быйыл джангы палаточный лагерь ачылады Тебердиде. 200-ге джууукъ сабий солурукъду анда. Вот, хар смена сайын. Юч смена боллукъду. Аллай палаточный лагерибиз быйылгъа дери болмагъанды. Сабийле да ол лагерни, аллай солууну сюйген сабийлерибиз кёпдюле. Сора бусагъатда къралыбызда ма бу палаточный лагерьлеге бир да бек ёс бёледи. На уровне Российской Федерации, къайдам, окъуу министерствону джаны бла да ол затха, сабийле кеслерини джашагъан джерлерин, къайдам, любовь к своей малой родине деген барды да, ол затланы билирге керекдиле, познавать должны свою малую родину, большую родину деген джаны бла, къайдам, палаточный лагерьле бир да бусагъатда в приоритете. Къобан районну ичинде кёп эл болгъаны себепли, алада орун алгъан школлада гитче сабийлеге деп солуу лагерчикле ачылгъандыла. Джангы программагъа кёре, сабийлени солугъан кёзюулеринде хар не кереклилерин да тапдыргъандыла. 10 школда 10 лагерь барды. Сора ала бары да бир ай чакълы бирни, джай каникуллада ай чакълы бирни ишлеген этелле школла. Ала барына да биз къарап, къарыуубузгъа кёре район къарап, ашларына, сууларына, керекли затларына, барына да къарап, район ол ауурлукъну бойнуна алып, тындырыргъа кюрешеди. Мындан ары умуту тамаданы да алайды, кёбюрек этерге лагерьлени. Бизни районда быйыл 10 болгъанлыкъгъа, школларыбыз андан кёпдюле, энтда лагерьле этерча. Аланы санын кёбюрек этерге аллай умут этип турабыз эндиги джылгъа. Аллах айтса, къарыуубуздан келсе, биз аны кётюрлюкбюз. Анда сабийле да, ол башха элледе сабийле да, ала да ол айны оллай лагерьлеге джюрюрча. Кесибизни джаныбыздан, ма, школ тамадала бла да ушакъ этип, былайда ишлеген, ма, бу педагогический состав бла да ушакъ этип, не кереклилери болгъанын соруп, ма, управление образованиябыз барын да, хар затны тутуп турады. Былай дедиле, алай дедиле, дженгил неме этдик, мадар этдик къарыуубуздан келген затны. Мындан ары да башха лагерьле да боладыла, джай сюремде сабийле ары джюрюген этелле, Домбайгъа баралла, Тебердиге баралла, Эресейде тышында лагерьлеге да джюрюйдюле. Бизни райондан да сабийле, окъууну заманында, къайдам, кеслерин кёргюзген сабийле баш затда ол лагерьлеге да джюрюйле. Тамадаракъла да джюрюйле, асламысы былайда, асламысы джыллары гитчерек сабийле болса да. Ол ишибизни да къоймайбыз, тышына да ашырыргъа кюрешебиз, былайда да сабийлеге эс бёлебиз. Мындан ары андан да кёп этерикбиз, Аллах айтса. Сабийле къууанч джыйылыу бошалгъандан сора кеслери окъугъан класслагъа кирип, алада шахмат, шашка, аны кибик башха оюнланы ойнайдыла. Аланы заманлары бош кетмезча, устазла кёп тюрлю джангы программала джарашдыргъандыла. Экскурсияла барлыкъла, кеслери къоллары бла оюнчакъла этерикдиле, конкурсла боллукъдула, спорт оюнла ойнарыкъдыла. Аны юсюнден айтады лагерни тамадасы Айбазланы Лейла. Бюгюн ачылгъан лагерибизге 40 сабийге ачылыннганды. Аланы кёбюсю многодетный, малоимущий семьяладан алыннгандыла. Бек татлы хантла, зат этилип, быйыл бек иги кюреширикбиз. Воспитательлерибиз, бир да опытныйлерибиз бардыла. Аланы ичинде джаш воспитательлерибиз да бардыла. Ала былай сабийлени ойнатыргъа, экскурсиялагъа джюрютюрге, зат этерге бир да бек талпып кюрешедиле. Андан сора айтырым, ну, быйыл лагерьле саулай Россияда бирча программа бла ишлерикдиле. Ну, бизни лагерибиз бу республикабызны многонациональный болгъанына кёре, национальный компонентибиз да боллукъду обязательно. Алагъа адамланы чакъырып, адет, намыс, къарачай тилибизни билдирирге, неме, программа составить этип турабыз. Республиканы окъуу министерствосундан билдиргенлерине кёре, бютеу да быйыл быллай сабий лагерьле 96 школда ачылгъандыла. Алада да сабийле 21 кюнню хакъсыз ашарыкъдыла, ойнарыкъдыла, заманларын зауукълу ашырырча мадарланы къурагъандыла. Тотчуланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикабызгъа келген иссиликни джангурла джауб, салкъын этеди. Орта тергеу бла бюгюн кюндюз 20-24, кече да 14-16 градус боладыла. Тау районлада да кюн ортадан ингирге джауады. Орта тергеу бла 18-19 градус, ингирде да 7-8 градусха дери тюшеди. Черкес шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе уа хауа болум бирчады. Кюн ортадан ингирге дери кёк кюкюреб, къысха джауунла джауарыкъдыла. Кюндюз Черкес шахарда 24-25 градус иссилик болса да, ингирде 13-14 градусха дери тюшюб, салкъын боллукъду. Бу ыйыкъны ахырына дери джауунла болгъаны себебли, таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырабыз.